buin tainmh Shamhna ach bí an-chúramach. Sin an tseachtain don Garda Síochána agus iad géire an phobal a slán Shamhna. Bhí deis amsa búla leis an nGarda Liam Ó Conghaile agus seo an méid a bhíle rá aige fé hábhacht na sábháilteachta. Tá ggéir go an chráice agus spríoh na gasar ach tá dáta gur mar Gardaí go mar sábháilte. Sin bhá gur muid an seo mar dear. Íomh ná seirbhísí éigeandálta sé liche is gnách sa mbliana. Agus marall rilí ar tinte alína tá se marall agus tá siad mrí leach sa tír. Gus sin fá rilí go siad mrí leach mar bín gortachaí ófásach mhaid mar dear. An príomhhaim teag na Gardaí na go mar chola na sábháilte go mór gasar agus go mór madrachaí teoirech nó gaidags má tá enig daoine orb. Curann tinte alína go mór chun se easab go mór. So tá sé an tábhachtach má tá anamhí bead go mar se cuaramach timpeall go mór Oíche Shamhna agus airraidh chóirt op. Ach stoí cuairléirle chuns mar de gasa go mór má écann siad tinte alína thart nó tine chlámh fannacht a bhád amachhaid gus go mór fan timpeall do winter. Fan timpeall daoine fásta gus aberlob go bhfuil se dáin mar just tá fíor chuntart ag bainslop. Gus tá ggéir go mar chola sábháilte gus go mar an chráice agus is sprí acu lug. Tá obair chrua agus neartdolbháin déanta ag na Gardaí chun an phobal a slán le linn Shamhna. Ní siad agrá nach féidir an chráice a bheith angar an ihe ach ní mór doing a bheith tuairt air doing héin agus dá chéile. Seán an Mhailcírán, Nuacht Cúla4.